Animals in Swahili. Lion. Simba. Leopard. Chui. Elephant. Ndovu. Giraffe. Twiga. Rhinoceros. Kifaru. Ostrich. Mbuni. Camel. Ngamia. Parrot. Kasuku. Horse. Farasi. Whale. Nyangumi. Goat. Mbuzi. Cow. Ng'ombe. Zebra. Pundamilia. Shark. Papa. Rabbit. Sungura. Tiger. Chui milia. Bear. Dubu. Duck. Bata. Rooster. Jogoo. Deer. Kulungu. Squirrel. Chindi. Gazelle. Swala. Antelope. Paa. Hawk. Mwewe. Fox. Mbweha. Dolphin. Pombo. Crocodile. Mamba. Eagle. Tai. Peacock. Tausi. Monkey. Tumbili. Butterfly. Kipepeo. Bee. Nyuki. Octopus. Pweza. Rat. Panya. Turtle. Kasa. Pig. Nguruwe. Cat. Paka. Dog. Mbwa. Flamingo. Heroe. Tortoise.
Kobe. Eel. Mkunga. Sheep. Kondoo. Frog. Chura. Hyena. Fisi. Lizard. Mjusi. Owl. Bundi. Turkey. Bata mzinga. Crane. Korongo. Grasshopper. Panzi. Vulture. Tumbusi. Dove. Njiwa. Crab. Kaa. Caterpillar. Kiwavi. Spider. Buibui. Wolf. Mbwa mwitu. Chameleon. Kinyonga. Porcupine. Nungunungu. Cockroach. Komba mwiko. Ant. Chungu. Donkey. Punda. Monitor lizard. Burukenge. Centipede. Tandu. Pigeon. Njiwa. Hen. Kuku. Snail. Konokono. Warthog. Ngiri. Tick. Kupe. Crow. Kunguru. Millipede. Jongol. Earthworm. Nyungu nyungu. Cheetah. Duma. Mongoose. Nguchiro. Buffalo. Nyati. Chimpanzee. Sokwe. Fish. Samaki. Mosquito. Mbu. Scorpion. Nge. Goose. Bata bukini. Jellyfish. Yavu yavu. Hippopotamus.
Kiboko. Jackal. Bweha. Housefly. Nzi. Baboon. Nyani. Bat. Popo. Swan. Bata maji. Snake. Nyoka.